Kauno Koht en ketin kupwuramwahwih kumwail. Kauno en ketin kaparainihkin kumwail silangih oh apwahpwalih kumwail. Kauno en ketikihda sapwellime kupwur kalahngan oh ketikihong kumwail kupwur. Mahk oh kalahngan en Koht Samatail, limpoak lapalap en atail Kaun Sises Krais, atail ketin sohpwono pahn kamwomwomw en Ngehn Sarawi, en ketin ieiang pokon wet sang met lel pahn patopatohla. Amen. Kalahngan en kupwuramwail koaros, kumwail ketikihda patohdi mahs, kasalehiong en kak sansal. Kalahngan en komwi. Pahn patohwan pekihda kitail en kak kupwur kamehlele, kitail en kak karonge ire kan me pahn wia sapwellimatail mehn doadoahk kan. Kalahngan en kupwuramwail. Tohtohn kaudok en ansou kiset towe me 22. Meirong en kasarawi tala 415 sent 75. Sapwellimatail kaudok en lakapw, kaudok en rongamwahu, kuloak 10 nimenseng. Oh pekipek wiawiong irail pwukoa kan koaros nan kaudok en lakapw, kumwail en kupwur mwahu oh kalahngan ketin patohwan kaunop kuloak 10, e pahn tepda. Oh mehn kapehse mwotomwot oh mwomwohdiso kan koaros en minimin sapwellimatail kaudok kan me patohwan program kan me kaneneiong mwomwohdiso kan, iei duduwehte ma mie pwalongolong en koasoandi kan me mie, a kumwail ketin koasoanehdi mehlel ni eh pahn wia mehn kapehse lakapw mwurin kaudok. Oh pakair tohrohr pil doke mehlel lupdi Pohnpei, pwihn en koul kan me kamidi soangen teneki, kamehlele me pwihn en koul koaros me kilamwahu oh peik. Eri kapwukoa oh lupdi koaros, kumwail en ketin patohwan pilada me ni mwomwohdiso me pahn wilian ehu lupdi nan melkahka kaudok en lakapw. Ma iei lupdi kak en kaunop, a ma mwomwohdiso kak en wilian lupdi, e pil mwein. A iei met me wia en kamidi arail tungoal pakair mwotomwot ong kupwur koaros. Kaping doke mehlel kumwail koaros me ketin patohwan kehlail oh kaunsekala sapwellimatail kaudok en kaping me leledohr ni soutik en rahnwet. Kumwail ketin sapahl kuloak 10 lakapw, kitail en kak kaunsek soahng kan koaros me kitail ketin patohwan ononopehng nan ehuehu pahr. Erehr oh kaselehlie maing ko, kumwail kak.